If the car doesn't rebound off the wall, the average force exerted on the car is smaller, mas maliit dito sa 176,000 N na na compute natin. As we have mentioned in the previous lecture videos, the event of two bodies that are moving toward each other and coming into a direct contact is called a collision. The time of contact between the two bodies is very short and during that short time the force between the bodies is very large. This collision event is called the impulse. One example of impulse is yung baseball. Let's say for example, strike nung bat yung ball with a certain period and certain velocity. So in physics, we can say that. nag-provide yung bat ng impulse to the ball. So during that brief time, the ball and the bat are in contact. The force between them rises rapidly to a large value. Kung ang isang contact force ay nag a sa object, yung impulse na dinideliver dun sa object over a time interval, say delta t, is given by this formula. Impulse, denoted as i, is equal to force times delta t or the change in time impulse is a vector quantity with the same direction as the constant force acting on the object. In a unit, kilogram meter per second ang unit ng impulse. Kung meron lang single contact force na nag-act sa object, meron tayong pwedeng gamitin na tinatawag natin as the impulse momentum theorem. From this formula, pwede nating i-cross multiply yung F times delta T equals delta P. And again, Itong formula nito is the impulse. So pwede nating rewrite the yung equation as I equals delta p. Or ito formula natin for the impulse momentum theorem. Impulse is equal to the change in momentum. So this equation shows that the impulse of the force acting on an object equals to the change in momentum of that object. Okay, and tong part is simply F delta t nga lang then equals to mass times final velocity minus Mass times initial velocity. The impulse of the force acting on an object equals the change in momentum of that object. Example number one A 990 kilogram vehicle strikes a fence at 18 meters per second and comes to a stop in one second. What average force acted on the vehicle? In this problem, ang initial velocity is given. We have 18 meters per second, and ang final velocity natin, since nag-stop yung vehicle, this is zero na. Using the impulse momentum theorem, we have I equals delta P, or simply, i-expand natin yung formula, force times time, equals, isang object lang yung kinukonsider natin, therefore, isang mass lang ang gagamitin natin, or pwede natin siyang i-factor out. Final velocity minus initial velocity. Force ang inahanap natin in this problem. So, we divide both sides by time since given sa atin yung mass, yung initial and final velocities. Cancel the time. Force is equal to mass is given 990 kilograms times, ang final velocity natin is 0 minus 18 meters per second na initial velocity divided by the time na 1 second. By calculating our force in this problem is equal to negative seventeen thousand eight hundred twenty Newton. The negative sign means that the force which acted to stop the car is in the opposite direction to its initial velocity. So this is example number one. Example number two in a crash test, a car of mass one thousand five hundred kilogram. Collides with the wall and rebounds. The initial and final velocity of the car are negative 15 meters per second and positive 2.6 meters per second, respectively. If the collision lasts for 0.15 seconds, find letter A, the impulse delivered to the car due to the collision, and letter B, the magnitude and direction of the average force exerted on the car. So, in this problem, we are required to calculate the impulse and estimate. A force in a collision of a moving object with a stationary object or yung naka lang. Babangga yung car sa wall. Say, ito yung wall. Before siya bumangga, meron siyang negative 15 meters per second. Negative 15 kasi to the left. Say, ito yung car. Eto yung 15 meters per second. Pabangga dun sa car. And then after, after the collision nag-rebound siya pabalik, yung kanyang velocity is to the right na with the value of 2.6 meters per second. And yung pagkakadikit na dun sa wall ay nagtagal lang 0.15 seconds. For letter A, gagamitin natin yung impulse momentum theorem. I equals delta P. I is equal to expand natin yung delta p we have mass times final velocity minus mass times initial velocity since isang mass like, consider natin yung mass nung car pwede natin factor out mass of the car times the quantity of final velocity minus the initial velocity pwede na natin substitute yung values Impulse is equal to ang mass natin. We have 1,500 kilograms. Times final velocity is 2.6 meters per second minus negative 15 meters per second by calculating an impulse is equal to 26,400 kilogram times meters per second. So this is the impulse. And for letter B, naman to find the average force exerted on the car. Gagamitin lang ulit natin yung impulse momentum theorem. I is equal to delta P. This time, mapapalitan naman natin is yung I naman ang i expand natin. This is F times delta T equals delta P. And again, itong delta P na yun change in momentum na yun is itong value lang din. So, solving for the force, we divide both sides by delta T. Cancel. F is equal to... Delta P is already calculated. We have 26,400 kilograms meters per second divided by and delta T is 0.15 seconds. By calculating, ang average force is equal to 176,000 newton. So, ganito kalaki yung force na naramdaman dun sa car. If the car doesn't rebound off the wall, the average force exerted on the car is smaller, mas maliit, dito sa 176,000 newton na na-compute natin. With the final momentum of zero, the car undergoes a smaller change in momentum or a smaller impulse. So, this is example number two.